Þegar býna mætti laða, spýna ég fyrir. Og hann kemur hér inn á teginn. Þar er Andrea mætti að skalla frá. Það er Halldórun þó hér og setja hann aftur hér inn á teginn og skalla markið og þessi er inni! Þessi er inni! Hulda Björk Hannesdóttir með markið. Flott sending fyrir beint á kollinu Huldu sem að stýrur um í fjærhóttu. Þór Káa 1, Stjarnan 0. Boltinn framhjá. Svo tapa boltanum og hér koma gestirnir, sending fyrir Marki og Andrea, klárar þetta vel, frábært Marki á stjörnunni, virkilega flott spil og vel klárað hjá Andrea Mist. Pálsdóttur, Stjarnan, búið að jafna hér í 1-1. Og þá Ingi Björn, út á Huldu. Takk hér hérna með hérna. Við komum að styrir skóttuðu eða hvað. Það er prjóna sér í gegnum þetta alltaf með skott. Og það er mark. Hulda Hlund með frábært mark fyrir stjörnuna. Komaðum yfir hér. Gríðana mikilvægt mark. Hulda Hlund Arnarsdóttir gerir þetta frábærlega. Kerði hann inn á miðuna. Prjóna sér fram hjá þeim. Og sett hann. Teginn og skota marki, hann er inni! Frábært mark! Anna Marki og Huldu Rund hér! Frábært innkoma í henni! Hoppina góð í teginn og Hulda setur hann á markið! Varnarleikurinn ekki nægilega góður hjá Þór Káa þarna! Staðan orðin 3-1 fyrir stjörnunni! Það var það að klára þetta held ég alveg örugglega! Hulda Rund með frábæra innkomi hér